Si yo pudiera crear una nueva ciudad, fuera con fueguitos, no hubieran más carros. Con muchos animales y con muchas mascotas para que los niños puedan jugar. Quiero ver el mundo enteramente lleno de mariposas, como en los sueños. Sería con casas de colores, con árboles. Yo me imagino que después de esta cuarentena el mundo va a seguir como está, pero no tan como estaba. Van a cambiar muchas cosas. Que la ciudad ya no va a estar tan contaminada y que las personas van a empezar a disfrutar de las pequeñas cosas. Cuando se acabe el coronavirus, yo pienso que las personas van a aprender a cuidar y a respetar a los animales. Para mí una ciudad es donde vivimos todos. La ciudad es muy importante que haya pájaros, porque si los pájaros no silban, las personas no se levantan. Tuviera algodones de azúcar. Que haya flores, unicornios. Sería una ciudad colorida, con muchos parques, zonas verdes. Año nuevo, vida nueva. Bueno, eso es todo por hoy. Gracias por ver este video. Y chao. Chao, chao.